Corre música. Las psicofonías auditivas del más allá lo identifican. Los espectros sonoros del purgatorio le respetan. La longitud y proyección de sus ondas sonoras del único e inalcanzable sonido fantasma. Puebla, México, Puebla, México, cuna de la cumbia, da origen al nacimiento de un gladiador hecho leyenda. César Juárez, inalcanzable, inalcanzable. Más de 3 décadas en el ambiente sonidero. La organización número 1 de los últimos tiempos. Emisario de la mejor cumbia sonidera. Fantasma. Se van a brincar y jalando. Fantasma. Inalcanzable. El ente vibratorio asociado a los mejores ritmos auditivos se manifiestan a través del fantasma. Sonido fantasma. Señor de señores, César Juárez queda con ustedes. Vamos a iniciar y voy a dar principio con saludar a tantos y tantos y tantos servidores que hoy nos acompaña, la banda Presos, Malo, Cumba, Buenavista, Tentena, la banda Sin Amor, para saludar a primos de San Miguel, San Francisco, de Mihuacán, de regreso, la zona sur, el Pachi, su amor Miriam.